Hauv Fev. Nyob zoo, nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws. Leej twg hnub no kuv hais rau nej hais tias kuv zaj video no kuv tso cai rau leej twg, leej twg xav muab coj mus tso hauv YouTube los yeej meem tso tau na yom. Zaj tam sim no kuv yuav los hais no, kuv zaj live show no yog leej twg xav muab tso YouTube los kuv tso cai rau nej tso tau na, vim tias kuv xav kom tus ntsej muag ntxwg ntsuj si quas nyoos, niag ntsej muag niag dab yug ntawd no. Vim hais tias nws hais ib cov lus phem lus tsis zoo rau kuv ces hnub no kuv qhia rau nej thiab kuv thov kev zam txim na nej txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Maiv Thoj yuav tuaj hais lus phem na, tsis hais lus zoo na, hais lus phem nkaus nkaus xwb. Yog nej tsis tau hnov dua lawv cem neeg na, nej tsis tau paub dua cem ces hnub no nej tuaj kawm na kuv tau na, hnub no kuv yuav tuaj cem neeg. Muaj ib tug tib neeg tuaj bau nyom kuv lus zeej zwm, nej puas paub lo lus tias bau nyom zeej zwm? Nws tuaj hais lus phem hais lus tsis zoo ua rau kuv lub neej. Ces hnub no kuv tsis paub tias koj tus ntsej muag dab ko koj yog leej twg na, tiam sis nej pab chia sẻ rau kuv, pab share rau kom thoob plaws kom nws ntsej muag tuag, nws ntsej muag dev tsoob, nws ntsej muag aim aub ntawd kom nws tau hnov kuv cov lus no thiab kom nws paub txog hais tias hnub no kuv yuav tuaj hais rau, kuv yeej paub tias koj ntsej muag dev tsoob ko koj yeej yog niag ntsej muag dev tsoob, ntsej muag dab ntxwg nyoog es koj khib kuv lub neej heev. Koj hais kuv li cas los tau na, tiam sis koj lam tau iab liam kuv. Koj hais rau, koj tuaj comment rau hauv kuv tej YouTube, comment rau hauv Xu Vin tus los yog Sua tus los kuv tej phooj ywg tus, koj tuaj hais dab hais tuag Sua lub npe hu cas no Sua? Koj niag ntsej muag Tsab Yaj dev tsoob tuag, tsov tom phom tshoob phom tua na, xob tua niag tsheb pluav niag tsheb luab tuag koj na. Koj tuaj hais kuv phem heev no, koj tuaj saib tsis taus kuv, koj tuaj bau nyom kuv lus zeej zwm. Koj nim hais tias kuv nim liam npaum ub npaum no es kuv tus qub txiv muab kuv nrauj, kuv nim tuaj yuav txiv Hmoob Thaib, kuv nim liam mus deev hluas mus nraug hluas nraug pw, kuv tseem aim kiag kuv tus txiv ntxawm, kuv tus yawg laus thiab. Koj tus ntsej muag dev ko koj tsis paub koj tsis txhob los tau los hais na, koj tej lus koj thov kom tag nrho rov mus raug rau koj na. Koj muaj peev xwm ua cas koj tsis tawm koj lub ntsej muag dev tsoob ko coj los hais tawm plaws rau neeg ntiaj teb paub? Koj heev npaum koj, koj tuaj foob kuv me. Yog koj pom kuv tuaj mus deev hluas nraug, kuv nim mus nrog Hmoob Thaib pw npaum ub npaum no, koj heev los koj tias kuv nim tuaj tsoob qau rau Nplog teb rau ub rau no. Koj heev los cas koj tsis tawm koj lub ntsej muag tsiaj, koj lub ntsej muag dev ko tawm los los hais no? Koj cas koj muaj peev xwm koj hais tsis los foob kiag kuv. Koj hais tias kuv muaj txiv kuv twb tseem mus nrog Hmoob Thaib pw li ub li no, koj muaj peev xwm koj ntes kom tau me. Koj tsis txhob tuaj ua YouTube cuav tuaj hais neeg tuaj xom li no mas ntsej muag tuag. Kuv thov kom ib tug ntsej muag dev li koj, koj yuav ntsib kev khaum kev npam, thov kom txoj niag kev phem kev liam huv ntiaj tej no sau nthwv rau koj ib leeg. Txoj kev puas tsuaj kev kob huam xob txhiaj liam txwv sau tag nrho rau koj ib leeg na, ntsej muag dab, ntsej muag tuag. Koj tuaj hais lus saib tsis taus kuv na, kuv hais li no tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg, kuv hais no yog tus neeg ua zoo rau kuv mas kuv hais zoo na, tiam sis kuv hais rau nej tias peb neej nyob tsis muaj leej twg, hauv lub ntiaj teb no leej twg nim tsis muaj leej twg txawj cem neeg na. Saib tsis taus kuv, nws tuaj sau ntawv sau tsheej phab tsheej pheev, hais lus phem lus tsis zoo lus liam txwv lus xob txhiaj tej cov lus twb tsis yog neeg noog na rau kuv na. Ces kuv tsis txaus siab rau nws os, hnub no kuv tuaj cem tsho plhob tshwj xeeb rau nws ib leeg na, kuv tsis tau cem leej twg os. Kuv tuaj cem tus ntsej muag dev uas nws muab kuv lub neej coj los hais lwj hais lim hais tias kuv nim tuaj tsoob qau Nplog teb Thaib teb, kuv nim ua npaum ub npaum no. Koj muaj peev xwm na, yog koj yog neeg na ua cas koj tsis tawm kiag koj lub niag ntsej muag dev tsoob ko tawm los tawm plaws los hais paub tias koj yog leej twg? Koj heev liam koj khib kuv tag npaum ko, khib koj niag nplos, koj tsis tawm plaws los muab koj lub niag ntsej muag dev tsoob ko tawm plaws rau neeg ntiaj teb pom hais tias yog koj ntag es koj nim pom kiag kuv lub neej ntag, koj nim pom kuv mus tsoob kiag tus no, koj nim ntes kiag tau qhov no lawm ntag. Ua cas koj tsis hais, koj kuj tawm plaws los hais ko me. Ua cas koj yuav los hais kuv ua lwj ua liam ua dab ua tuag zoo li ko mas niag ntsej muag dev tsoob, koj yuav tuag los? Koj yuav tuag ces koj tsis ua zoo tuag, koj yuav liam txwv tag npaum ko. Kuv nyob kuv kuj yaim koj niag qhov quav no plaws los hais, ua cas koj yeej ua Fev cuav ua YouTube cuav tuaj cem kuv rau txhua tshooj YouTube li, koj yuav tuag los? Koj xav tias ntshe kuv nim tsis kam cem koj no? Koj xav tias ntshe kuv yuav dag las dees ces koj yuav hais kuv npau nyom kuv, koj yuav muab kuv lub koob npe coj los hais phem hais tsis zoo tej yam tsis muaj tseeb li ko es kuv yuav zam koj no es kuv yuav cia twj ywm no? Koj yuav tuag, thov kom txoj niag kev xob txhiaj, txoj niag kev ploj kev tuag kev Nej kav tsij mus hais, twb tsis tau coob os. Kuv hais rau nej, peb neej nyob leej twg los yeej txawj nyaum leej twg txawj cem neeg na, tiam sis kuv tsuas cem tib niag ntsej muag es Tsab Yaj, niag ntsej muag dab dev tsoob es tuaj cem kuv no xwb na. Kuv tau cem leej twg os? Kuv tau cem nej ib tug twg li? Txhua leej txhua tus, tus twg cem kuv ces kuv cem tus ntawd xwb. Hauv ntiaj teb no yog tus tib neeg tsis txawj cem neeg ces yog dev xwb thiaj tsis paub cem neeg, dev twb tseem txawj cem na. Ntsej muag liam ko, koj khib neeg dhau ces koj Kuj mus ua, koj xav ua yawg nrauj poj nrauj koj kuj mus ua koj mas, koj xav ua nkauj koj kuj ua koj, ces koj pom kuv lub neej theej koo yuav khib koj nws nplos qhov quav los koj yuav tuaj rhuav tshem kuv rau ub rau no. Peb ua neeg nyob tsis paub qhov tseeb thiab los tau lam hais os, ib pliag ces koj ntsib teeb meem, ces koj txhob tu siab na, ntsej muag tuag, koj txhob cia kuv paub tias koj yog leej twg na. Yog koj paub tseeb npaum ko, koj yeej meem tawm koj lub ntsej muag dev koj tawm los hais na, thov kom txhua leej txhua tus pab share kom nws txog nws ntsej muag dab ko. Koj txhob xav hais tias ntshe hauv YouTube mas yeej muaj ntau ntau tus yeej hais tsis zoo tiam sis lawv tsis hais zoo li koj na. Peb ua neej nyob no koj tsis txhob lam tau lam muaj yam uas tsis muaj tseeb los hais me. Twb koj pom kiag ntes kiag tau ntawm tes koj mam hais mas. Koj pom kuv deev hluas nraug, koj pom kuv nim tuaj nrog Hmoob Thaib sib pw li thaum twg? Koj ntes tau thaum twg koj hais kuv li ko? Koj hais tias kuv mus deev hluas nraug Hmoob Nplog, kuv nim mus deev hluas nim deev tsis txawj txaus li, kuv nim deev rau ub rau no, deev Hmoob Thaib deev Hmoob Nplog, es koj pom kuv deev leej twg koj hais kuv li ko? Koj tus ntsej muag liam ko, koj tuag kaum tiam koj twb tsis tsim txiaj zoo li kuv, koj txhob los hais lus no saib tsis taus kuv na. Thov txim ib tsoom phooj ywg, nej txhob xav li cas vim tias kuv twb thov kev tso cai ntawm nej yom. Vim tias muaj ib niag ntsej muag dev coob tuaj cem kuv na, nws hais lus saib tsis taus kuv na, saud muaj ntuj hauv muaj av na. Xam hais tias tiam neej no kuv tau tham kuv tus yij laug na, kuv tau tham kuv tus yij laug tias thov kom npam tuag kuv kaum tiam na, tiam sis yog kuv tsis tau ua na koj tuag los leej twg tuag? Koj hais lus koj hais zoo me ntsis na, saud muaj ntuj hauv muaj av na, xam kuv tau ua yam tes ntxeev taw qaij na, thov kom kuv tuag kiag xwb na. Tiam sis yog kuv tsis muaj li koj hais ko es koj yog tus los hiam kuv, kuv thov kom txoj kev ploj kev tuag kev puas tsuaj puas ntsoog na, txoj kev xob txhiaj nkag los rau koj lub neej na, kom koj yuav tuag sai sai no na, ntsej muag dab. Koj ua neej nyob koj ua li ko los? Koj nyob ua neej nyob es koj tsis los ua los khwv, tsis yug los khwv nyiaj khwv txiaj, yug los nrhiav tswv yim ua noj ua haus, koj yug los hauv lub ntiaj teb na, koj yug los zoo koj xiam tias koj kav tsij tuag mus koj nyob nyav av xwb na. Los nyob los pw noj pw haus ntsia lwm tus ua neej, luag lub neej luag ua tau no ces khib koj niag nplos qhov quav ces koj tuaj cem luag, koj tuaj sau ntawv tsheej phab tsheej pheev a. Koj heev diam koj muaj peev xwm ua luaj ces koj tsis tawm kiag koj lub ntsej muag dev koj tawm plaws los hais rau neeg ntiaj teb tias kuv yog tus no ntag, kuv lub npe no, kuv nyob qhov no, kuv pom Maiv Thoj ua li no kuv hais tiag no ces koj tsis hais. Koj muaj peev xwm tag npaum ko koj kuj tawm plaws koj lub ntsej muag dev koj tawm los saib kuv saib koj yog leej twg mas. Koj heev ua luaj koj tawm plaws los kuv mam tuaj nrhiav koj mas. Koj yog koj heev npaum ko kuv zoo li koj mas kuv ntxub ib tug tib neeg twg kuv xav kom lawv puas tsuaj mas kuv tawm kiag kuv lub ntsej muag los hais a, kuv tsis cas pes mus ua fev cuav fev nplos, mus ua YouTube cuav YouTube nplos coj pes rhuav tshem luag no na, mus sau tsheej phab tsheej pheev ntawd na, koj lub sij hawm koj tsheej phab tsheej pheev ntawd sau mus nrhiav teeb meem nrhiav plaub nrhiav ntug nrhiav kub ntxhov rau lwm tus na. Koj thab yuam kev neeg lawm na, koj thab rau kuv koj txhob cia kuv paub tias koj leej twg na. Kuv paub tias koj leej twg ces koj yuav tu siab xwb ntag. Peb ua neej nyob yog koj hais yam muaj tseeb mas kuv nyoo koj na, koj hais tej yam tsis muaj tseeb xwb koj txhob xav hais tias ntshe kuv niam hu hu nkauj luag paub paub kuv, kuv yuav tsis kam cem koj no. Kuv tsis tau hais tias kuv yog neeg zoo no na. Niag ntsej muag dev tsoob ntsej muag dab thawj dab txias no mas kuv npau taws thiab kuv ntxub qhov kuv twb tsis tau ua li ntawd nws cia li hais lwj hais liam na. Koj yuav hais li cas los tau mas, tiam sis koj tias kuv tham kuv tus yij laug no na, koj yog leej twg na, koj paub kuv lub neej na. Ntsej muag ko saud muaj ntuj hauv muaj av. Koj hais yam twg koj hais kom muaj tseeb me. Koj tus ntsej muag dev ko kuv yeej paub tias koj yog cov niag Hmoob Nyab Laj nyob ze ze nyob tim Hmoob Thaib ko xwb mas, koj txhob cia kuv paub koj, kuv ua kom koj nyob tsis tau, koj tawm plaws UN na niag ntsej muag dab. Koj txhob xav tias kuv tsis paub koj no. Hmoob lwm teb chaws tsis liam zoo li koj na, tsis hais lus phem zoo li koj na. Kuv yeej paub tias koj niag ntsej muag Hmoob Nyab Laj tuaj nyob UN, khiav tuaj nyob tsis tau Nyab Laj, khiav tuaj nyob tim Thaib ko, tuaj ua UN tim ko xwb los mas. Yog koj twb tseem paub txog kuv tus yij laug thiab kuv, koj paub txog kuv lub neej na, koj yeej yog niag Hmoob UN xwb mas, nej no neb puas xes puas puas xes na. Ua nram koj txhob cia kuv nrhiav tau koj na, kuv koj tawm plaws koj xa Nyab Laj tuaj nyob tsis tau Thaib teb, tuaj nyob tsis tau Amelikas, koj tus mus tsis thoob na. Ntsej muag tuag, koj paub kuv qhov twg koj hais kuv. Koj tau zoo tuag ces koj tsis tuag twj ywm na, koj txhob thab plaub os, kuv xa ua koj Amelikas tuaj mus tsis tau Thaib teb, koj tuaj nyob tsis tau Nyab Laj teb, koj tuaj rov tsis tau na. Koj tus ntsej muag liam ko, koj liam txaus Nyab Laj teb koj tuaj nyob tsis tau, koj thiaj tuaj ua Hmoob UN nyob rau tshab Thaib teb ko, nyob Koos Thej ko los koj tsis tau zoo tuag, koj tsis tuag twj ywm, koj txhob cia kuv nrhiav kom tau koj na, kuv nrhiav kom tau tus tswv cov khoom Facebook no ces koj tuag xwb os ntsej muag. Koj muaj peev xwm koj twv rau kuv tus tib neeg no na, saum muaj ntuj hauv muaj av, koj lam tau los hais kuv tej yam tsis muaj tseeb na. Koj nim hais tias kuv nim aim npaum ub npaum no, kuv nim tuaj aim Hmoob Nplog Hmoob Thaib, kuv twb muaj txiv kuv tseem mus aim Hmoob Thaib qees. Koj hais tias kuv nim nyob tim tsev, kuv nim liam, kuv nim mus tham luag tej txiv. Koj tus ntsej muag dev ko, koj ceev faj na, koj yuav tawm UN sai sai no na. Ntsej muag liam ko, kuv yuav xa kom koj Thaib teb koj tub nyob tsis tau li na. Koj los tau hais tej yam tsis muaj tseeb, koj yuav tau tsam zav, koj yuav tau them tus nqi uas koj hais tej yam tsis muaj tseeb na. Peb ua neej nyob leej twg yeej txawj cem neeg na, yog tias nej mas lwm tus cem npaum nkaus nej mas cem kuv na, nej lwm tus cem kuv no na, nej yeej ua tsis tau ib yam nkaus na. Ntsej muag dev ko, koj txhob xav tias kuv tsis kam hais koj no na. Koj xav thab plaub los koj tau tuag, koj tsis tuag twj ywm, koj xav mus Amelikas ces koj tsis tuag twj ywm kom koj UN txais koj mus na. Zaum no mas kuv yeej tsis tso koj tseg yam yooj yooj yim, kuv ib ob xees npaj ces kuv yeej nrhiav tau koj na, ntsej muag dev. Zaum no mas kuv foob tsis tau kom koj ua neeg npas xis dam, kuv tsis yog dev na, kuv tsis yog kuv na. Koj txhob tu siab, koj txhob rawm maj zoo siab os. Koj tus ntsej muag liam ko na. Kuv hais tag nrho ib tsoom phooj ywg, kuv tsis tau cem leej twg na, kuv cem tshaj plhuav tus tshwj xeeb tus niag ntsej muag tsab yaj nws tuaj cem kuv. Peb neej nyob no na, hais tej yam muaj tseeb me, yog koj xav ciaj koj txhob hais tej yam tsis muaj tseeb na. Koj tus ntsej muag ko es koj nim hais cuag nkaus koj nim paub kuv lub neej zoo tshaj, koj nim paub kuv lub neej yav ntuj qub qab hais ncaj ncaj. Koj tus ko mas koj tsis yog Hmoob Thaib tsis yog Hmoob Nplog na, koj yog Hmoob Nyab Laj xwb na. Cov niag Hmoob Nyab Laj tuaj nyob UN na, nej no 100% na. Koj txhob twv kuv os. Xav thab plaub koj thab yuam kev neeg lawm mog, kuv tsis tau zoo li koj xav na. Koj tus ko koj thiaj li ua txiv ntiav ua niam ntiav es koj thiaj khib ciaj khib tua ua niam ntiav npaum cas ua txiv ntiav npaum cas los lub neej tsis sawv es koj pom kuv niaj hnub ua nkauj li no kuv ua tau kuv zoo li no. Koj li khib koj niag nplos qhov quav koj tuaj cem kuv, koj tsis koj muab peev xwm koj tsis tuaj cem kiag kuv tshooj. Koj nim sau tsheej phab tsheej pheeb mus cem Suav tshooj, sau tsheej phab tsheej pheeb mus cem Xu Vin tshooj. Koj muaj plhus koj heev diam koj tawm kiag koj lub ntsej muag dev ko los kuv pom koj soj kuv xav paub tias koj yog leej twg na. Koj nim paub kuv lub neej tag nrho mas kuv xav tias koj yeej yuav tsum yog Hmoob cov niag Hmoob UN, cov Hmoob Nyab Laj ko xwb mas koj txhob twv kuv os. Kuv ntiav kiag neeg xwj kuv xwj tau koj ces koj twb mus tsis tawm qhov twg mog. Hais tsis mas cov tib neeg thab thab plaub no, kuv hais rau nej tias cov tib neeg thab thab plaub no yuav tsum tau muaj ib tug xob ib zaug puav kom hnyav tsawv nws thiaj li paub txog hais tias peb ua neej nyob no tsis txhob los tau lawm hais tej yam tsis muaj tseeb tsam yus ntsib plaub no na. Ib tug tib neeg no tsis ntshai ntsib plaub na. Tuaj hais tej yam tsis muaj tseeb no na, koj muaj peev xwm luaj koj nim tias kuv twb muaj txiv lawm kuv twb tseem mus aim Hmoob Thaib, koj heev tias koj tuaj foob kiag rau kuv tus txiv mas. Koj nkim lub sij hawm dab tsi tuaj comment rau kuv tej ntawv hauv kuv tej nkauj na. Koj kuj sau ntawv ncaj qha mus rau kuv tus txiv na, yog koj paub kuv zoo npaum ko na. Koj kuj sau ncaj qha tias kuv twb pom koj niag poj niam mus aim Hmoob Thaib zoo li no li no na, koj tsis sau kiag. Ib no ntsej muag dev tsoob dev liam txwv tuaj sau ntawv iab liam kuv hais kuv tsis zoo hais tias kuv niam tuaj aim Hmoob Nplog aim Hmoob Thaib aim rau ub rau no, kuv niam liam npaum ub no kuv niam tham kiag kuv tus yij laug na. Peb ua neej nyob na koj hiam neeg koj hiam tej yam kom muaj tseeb me ntsis kom txaus tej neeg ntiaj teb ntseeg thiab mas. Koj mus hais tej yam zoo li ko li. Koj pom kuv tham kuv yij laug thaum twg? Ib pliag ces kuv yij laug ib tog tuaj ces koj tuag no ho nws ntsej muag dab. Koj yuav hais tej neeg koj twb tsum ntse me ntsis me, kav cem neeg koj twb tseem ntse cem kom luag tsis txhob ua tau li cas rau koj me, ces koj yuav ruam tag npaum ko li. Ib pliag kuv hais kiag kuv yij laug koom siab nrog kuv ua kom koj tuag kiag mus ho. Ces koj hais lus saib tsis taus kuv li, kuv txawm liam npaum cas los kuv tsev neeg kuv tsis tau zoo li koj na. Kuv txawm liam thoob qab ntuj, kuv txawm tsoob neeg thoob qab ntuj los tsuav kuv txhob tsoob koj ces tau los mas. Khib koj niag nplos luaj. Tuaj hais lus saib tsis taus, hais lus tsis phem lus tsis zoo rau luag li neeg dab tsi. Kuv ua neej nyob na, kuv ua ncaj ua ncees na. Kuv tsis zoo li koj na. Koj txhob lam tuaj los tau lam hais tej yam tsis zoo rau kuv. Koj txhob xav hais tias tam sim no kuv hu nkauj kuv muaj suab muaj npe ces koj yuav hais kuv lwj liam, kuv niam tsis kav teb koj ib los no. Lub suab npe no noj tsis tau na. Lub koob npe no yog nyob tau tsawg hnub nyob tau tsawg xyoo, es kuv yuav ua tus ntsej muag dev zoo li koj. Ntshe koj npau suav, koj txhob cia kuv paub koj yog leej twg na, kuv yeej tsis tso koj tseg li os. Kuv yeej yuav tsum nrhiav kom tau koj, kuv nrhiav tau koj mas kuv muab koj hlaiv dev zuj zus kom koj paub txog tias txoj kev uas koj hais tej koob phem tej kev lus phem tsis zoo no rau kuv kom koj paub tias nws phem npaum cas nws zoo li cas na. Muaj ib hnub twg kuv nrhiav tau koj ces Mam mus sib hais nram nom nram tswv na. Kuv mam muab koj tso rau neeg ntiaj teb paub, muab koj lub niag koob npe rhuav npaum li koj muab kuv lub rhuav na. Kom koj paub txog hais tias txoj kev uas raug lwm tus paub nyom yus li xeeb ntxwv, txoj kev uas raug lwm tus hiam, txoj kev uas raug lwm tus muab yus tso rau hauv rau neeg ntiaj teb saib nws mob npaum li cas na. Kuv ua neej nyob kuv ua ncaj ua ncees, kuv ua zoo rau txhua leej txhua tus. Kuv tsis tau zoo li koj es ua neej nyob es tsis mus khwv noj khwv haus li es niaj hnub mus ntsia luag khib luag cem neeg rau ub rau no. Ntsej muag liam koj cas ib tsoom phooj ywg, kuv tso cai nej muab zaj video no tso YouTube na, tso kom nej ntsej muag tsab yaj nws paub na. Kuv yeej paub tias lub npe no yeej yuav tsum npe cuav nej no na, tiam sis kuv hais no kom nws ntsej muag dev tsoob ntawd nws paub xwb na. Koj yog ntsej muag liam, kuv tsis tsim nyog yuav hu koj, kuv tsis tsim nyog yuav hwm koj, yuav hais koj lub npe zoo na. Koj tus koj yeej neeg phem 100% na, koj thiaj tuaj hais lus phem lus tsis zoo kuv, koj niam hais cuag li koj paub kuv lub neej zoo tshaj li na. Ua cas koj tseem paub kuv lub neej zoo tshaj kuv paub kuv tus kheej lawm thiab na? Ces koj tseem paub kuv lub neej zoo tshaj kuv paub kuv tus kheej thiab. Ces thaum kuv nyob tim Nyab Laj kuv niam tham luag tej txiv luaj li os, ntshai kuv twb tham twb tsoob koj tib si ho, ntshai kuv loj xov koj niam koj txiv tsoob tas du lug thiab khib koj niag nplos tas npaum koj, koj thiaj tuaj sau tsheej phab tsheej pheev na. Koj tuaj sau ib zaug kuv tsis hais koj na, ob zaug kuv tsis hais koj na, koj tuaj thab plaub tuaj cem kuv tas li, tuaj sau rau kuv tej phooj ywg txhua tus tej fev, koj sau ib tsab ntawv koj niam muab copy, muab coj mus xav coj mus sau rau, coj mus share rau lawv tej fev, lawv tej YouTube txhua tus txhua nrho na, ntsej muag liam. Koj txhob xav tias yav tag los nej cov niag Hmoob Nyab Laj nej ua nyom kuv xeeb ntxwv kuv để yên na, bây giờ ai mà để, ai mà còn bôi nhọ tao nữa tao cho vào tù hết. Đi mẹ. Mày muốn nói tao cái gì mày phải có chứng cứ nha, mày không có chứng cứ mày bôi nhọ danh dự như thế, mày đừng có tưởng là tao để yên cho mày nha. Coi chừng mày vào tù vì cái tội mày bôi nhọ danh dự người khác nha, địt mẹ mày. Mày đừng có tưởng là tao hiền nha, tao chỉ hiền với những người hiền đối xử tốt với tao thôi á, còn những cái thể loại như mày á, đừng có mơ. Mày cẩn thận cái mồm chó của mày nhá. Tao không bao giờ để yên cho mày đâu. Tao sẽ truy tới cùng. Mẹ mày cùng lắm mà 50-60 triệu tao tìm được mày rồi. Mẹ chó. Mày khốn nạn vừa vừa thôi chứ. Mày muốn nói ai cũng được mà mày còn dám nói cả dượng tao với tao à? Mẹ mày. Ntsej muag dev koj, kuv yuav tsum foob kom nws nkag nkuaj xwb thiaj tag mas. Nws xav tias ntshe peb ua neej nyob xav tias ntshe lub txim muab luag hais rau yam tsis zoo, muab luag hais lwj hais liam na, yuav foob tsis tau no. Muaj nom muaj tswv muaj kev muaj cai na. Koj txhob xav tias ntshe koj hais kuv ces kuv niam ntsiag to zoo li yav tag los no. Koj nim tuaj cem kuv rau txhua txhia tshooj YouTube na, ntsej muag dab. Ntsej muag tuag koj, kuv nyob kuv kaw koj niag qhov quav no los ib khib koj niag qhov quav ib zaj ib zaj ib zaj ib zaj li, koj yuav tsum tuaj nrhiav teeb meem xwb koj thiaj tseg puas yog? Koj yuav tsum ua kom kuv tau kom koj nyob tsis tau li koj thiaj tseg puas yog? Koj tau zoo tuag tsis tuag twj ywm los mas. Koj pheej tuaj thab kuv luag tsis, koj cem kuv ib zaug kuv zam koj, koj cem kuv ob zaug kuv zam koj, koj cem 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 tsoo kuaj kom kuv zam tsis tau koj li las. Koj tau zoo tuag koj tsis nyiam tuag puas yog? Tau zoo tuag tos yus ees coj mus Meskas xwb tsis zoo puas yog? Koj xav kom kuv foob kom koj tub nyob tsis tau puas yog? Ntsej muag koj tuaj ua dev liam txwv, noj tub tsis muaj khwv tub khwv tsis tau nyiaj, tuaj nyob dev liam txwv los tsis thov zoo tuag tseem los thab kuv. Koj yuav tuag. Koj yuav hais kuv li cas los tau tag nrho as. Kuv ua neej nyob kuv yeej hais ncaj ncaj tias kuv yog ib tug neeg kuv hais lus tsis zoo mas, tiam sis kuv tsis tau theem qhab koj hais ko na. Saum muaj ntuj hauv muaj av, koj lam tau lam iab liam neeg lam tau lam hais tej yam tsis zoo li ko, thov kom raug tag nrho rau koj koj na. Koj hais koj lub ncauj hais koj ntswg sau xwb na. Koj hais ces tag nrho koj rov qab raug zoo li ko, koj ces yuav ua zeeg nrauj yim cuaj kaum tom poj nrauj yim cuaj kaum tom, koj yuav lub neej yuav kob huam, koj lub neej tom ntej no ces yuav tsoob qau tsoob pim tsoob teb chaws rau ub rau no, yuav mob ej mob ka la li vas, mob kev phem kev tsis zoo kev xob txhiaj liam txwv los rau koj lub neej na. Tsov tom dab, koj cem kuv ntau ntau zaus txhua tshooj YouTube kuv twb tsis hais koj phem na. Kuv twb tias puas chawj cia kuv zam txim na, koj cem tsawg zaus los kuv muab lwv twj ywm, kuv muab koj lwv twj ywm pov tseg xwb na, kuv twb tsis hais koj na. Mọi người, mình chỉ nói những người ác với mình thôi nha mọi người. Kuv tsuas hais rau cov neeg phem uas saib tsis taus kuv xwb os. Kuv tsis tau yog hais rau tus neeg zoo na, thov nej ho txhob xav li cas. Kuv hais lus rau tus neeg uas saib tsis taus kuv na, nws tuaj cem kuv rau txhua txhua tshooj YouTube nws tuaj. Yog kuv hais rau nej na, peb ua neej nyob na, peb ua neej nyob kuv hais rau nej qhia rau nej na, yus tsis txhob zam zam lawv thiab os, yus zam zam lawv ces lawv xav tias yus ruam no ces lawv haj yam saib tsis taus yus na. Tej yam uas tsim nyog yus yuav los pom poob yus tus kheej, yuav tsum tau pom poob yus tus kheej, yuav tsum tau pab yus tus kheej na. Tej yam twb tsis muaj tseeb luag muab yus iab liam li no yus tseem nyob twj ywm ces luag ntev nev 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 tau ntag yus hais thiaj ntsiag to. Muaj qee zaum mas ntsiag to nws kuj yog ib txoj hauv kev zoo rau yus, tiam sis muaj qee zaum nws ntsiag to ces haj yam ua rau luag xav tias yus ruam na, haj yam ua luag saib tsis taus yus na. Muaj qee zaum yuav tsum tau sawv los tiv thaiv los pab yus tus kheej thiab na. Tej yam no mas nws yog tej yam uas hais lus saib tsis taus nws puas tsuaj yus lub koob lub npe na, yog yus tsis sawv los hais na tsis tau na. Nws tseem muaj kas tias kuv tham kuv phauj tus txiv tib si na. Koj yog leej twg koj paub kuv lub neej zoo tshaj kuv tus kheej thiab los? Koj tseem hais tau tej lus ko rau kuv. Saum muaj ntuj hauv muaj av. Yog kuv tsis tau tham kuv phauj tus txiv na, kuv tuag los koj tuag, leej twg tuag? Ntsej muag ko, koj lam tau los hais lus saib tsis taus neeg li. Tsab Yaj ces kuv hais ncaj ncaj tias ntsej muag dev no ces ua Face ua YouTube plob xwb mas nws lam muaj tias Tsab Yaj no xwb mas nws niam kav muab nws lub ntsej muag dev ko tso tawm los. Ntsej muag dev ko xyov tso tawm los puas muaj neeg xav ntsia os. Ntsej muag dev liam txwv ko. Hais lus saib tsis taus neeg li as. Koj hais kuv li cas los tau mas, koj tsis nyiam kuv qhov twg cas koj tsis hais. Khawb lwj khawb liam tej yam tsis muaj tseeb los hais li no koj xav tuag. Zaum no mas kuv hais kom kuv yeej loo nrhiav kom tau koj xwb, koj hais li no mas koj txhob xav tias ntshe yog koj hais saib tsis taus kuv es koj ua kom kuv puas tsuaj, ua no koj ua puas tsuaj tag nrho kuv phauj kuv ib laug tsev neeg na. Ntsej muag tuag. Koj txhob cia kuv nrhiav tau koj na. Kuv nrhiav tau koj ces kuv xa koj rov qab Nyab Laj los Nyab Laj tsis txais, mus Meskas los Meskas tsis txais no. Ntsej muag liam koj. Koj ua zoo me ntsis ntshai tej zaum koj tseem tau chaw vam, koj ua zoo ko. Koj niam yog Hmoob teb chaws dab tsi los kuv tsis tseem ceeb rau kuv na. Tiam sis koj tuaj hais lus saib tsis taus kuv ko kuv yeej tsis tseg koj qho me na. Ces koj yuav paub kuv lub neej zoo tshaj kuv ntuj, ntshe xyov li lauj. Ntshe koj mas thiaj tseem tseem yog niag dab uas nrog nraim kuv. Koj tseem paub kuv lub neej zoo tshaj kuv tus kheej, paub kuv tus kheej, koj nim xam maj paub hlo puag thaum kuv tsis tau yug los tib si os, koj paub kuv lub neej puag thaum ub tib si os, kuv nyoo li os, ua cas koj yuav keej tag npaum li os. Hauv no koj hais ob tug neeg nrog kuv na, kuv yeej hais ob tug neeg no nrog kuv nrhiav koj xwb mas. Hauv no koj hais ob tug neeg nrog kuv os. Koj hais ib tug Hmoob Thaib thiab kuv tus yij laug nrog kuv na, kuv yeej hais kom tus Hmoob Thaib thiab yij laug nrog kuv nrhiav kom tau koj xwb os. Vim hais tias koj twb muab nkawd ob lub npe hais rau hauv no lawm ces koj ceev faj na, nrhiav tau koj ces tsis muab koj nplua ib teg hnyav los yeej muab koj tsoo ib teg kom koj tshuav tuag xwb na. Kuv tam sim no kuv tsis ua neeg siab zoo os, ua neeg siab zoo tsis tau dab tsi. Kuv tsis xa koj nyob nkuaj, kuv tsis yog kuv. Nej txhob hais tej lus tsis muaj tseeb rau Maiv mas, nej xav tuag li los. No xwb. Kuv kub ntawv puas lawm. Suab, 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 nqa lub no txag ho. Siab ntev tau li cas na, tsum tau li cas na, txawm kuv ib txwm tsum luag thiaj saib tsis tau kuv mog. Ib sim neej no puas muaj leej twg los pab kuv li na, tsis muaj kas kuv pab kuv tus kheej na. Kuv yuav tsum tau li cas? Leej twg hais kuv ib zaug xwb mas hais dua. Tam sim no tseem muab kuv lo nrog kuv tus yawm yij, muab kuv lo nrog Hmoob Thaib rau ub rau no na. Kuv yeej tsis tso tseg yam yooj yim li ho. Yog li ntawd ces kuv ntsib nej li no xwb os, kuv tseem yuav mus thaij nkauj thiab. Kuv hais rau nej tias tag nrho kuv cov lus phem na kuv tsuas cem rau ntsej muag liam ntawd ib leeg xwb. Peb neej nyob no yeej muaj cov neeg cem kuv ntau ntau tiam sis lawv twb tsis paub kuv, kuv xav tias puas chawj lawv tsis paub kuv lawv cem kuv lawm xij. Tiam sis tus ntsej muag de no nws lam tau los hais tej yam tsis muaj tseeb, nws hais kuv, nws hais ntau tshaj plaws, nws sau ntawv tsheej phab puv nkaus li los hais kuv, nws tsis hais ib zaug, nws tsis sau rau ib tug Face na. Nws sau rau Xu Vin tshooj YouTube, Sua tshooj YouTube, txhua txhua tus tshooj YouTube, nws sau tib lo lus nws muab copy coj mus lo tag nrho lawv cov YouTube los hais phem hais tsis zoo li no rau kuv na. Kuv xav tias yog nej, nej xav li cas? Yog nej, peb ua neej nyob kuv hais ntseeg tau hais tias peb neej nyob lub ntiaj teb no leej twg los yeej ua tsis tau na. Thaum txog luag ces yus thiaj tias ua siab ntev os kav liam. Koj hais kom Xu Vin mus pab hais. Muab ib xees rau lawv, ib xees. Thaum peb hais ib zaug zaug lawv tuaj yug ib xees. Nug hais lawv puas kam rau, xuab mus hais kom Xu Vin thov. Nej paub na, peb neeg nyob na hais tej yam tsis muaj tseeb no hais lwj hais liam ua rau yus puas koob puas npe li no na. Leej twg los yeej ua tsis tau na, kuv hais rau nej tias tsis yog yus, yus tias siab ntev os kav liam yus ntsiag to ces tsum xwb. Tiam sis kuv hais nej na, yog leej raug kiag leej twg twg mam paub os, yuav tsum leej twg nyob rau qhov chaw li kuv leej twg thiaj li paub hais tias yus npau taws npaum li cas na, muab yus hais tej yam tsis muaj tseeb hais tej yam tsis zoo no na, ua rau kuv cov phooj ywg xav phem xav tsis zoo rau kuv na, ua rau kuv cov fan xav phem xav tsis zoo rau kuv na, leej twg yuav txaus siab na? Kuv yeej tsis txaus siab li na. Hnub twg koj tuaj nrog kuv noj nyob ua ke na, koj yog kuv tus txiv, koj yog kuv tej phooj ywg nyob rawv ntawm kuv ib sab, koj mam muaj xis hais kuv na. Koj twb tsis paub kuv yog leej twg, koj twb tsis paub kuv noj nyob li cas, koj los tau lam los hais iab liam kuv tej yam tsis muaj tseeb li no. Kuv yeej tsis tso koj tseg ho, koj txhob xav tias kuv tej lus phem na kuv hais rau koj na, nws hnyav tshaj, nws sib tshaj plaws rau koj xwb na. Twb tsis npaum li tej uas koj ua rau kuv na. Kuv mas kuv ua neej nyob kuv ua ncaj ua ncees, kuv hlub txhua leej txhua tus, kuv ua ncaj ua ncees coj ncaj coj zoo rau txhua leej txhua tus. Kuv tsis tau ua tes ntxeev taw qaij, kuv tsis tau ua phem rau leej twg na. Koj yog leej twg, koj paub kuv tau li cas koj los hais lwj hais liam kuv li ko? Koj muab tsis tau qhov tseeb, koj muab tsis tau pov thawj, koj txhob los tau los hais na. Ib pliag kuv ua tuaj ces koj nyob nyuaj na. Zaj no leej twg xav tso YouTube tso mas kuv xav kom nws ntsej muag dev tsoob los nws pom kuv cov lus no na, kuv xav kom nws paub na. Kuv hais lo lus xum thaib rau koj na, koj muaj peev xwm diam tawm koj lub ntsej muag dev tawm los hais na. Hais na, hais kom tau hais tias lub sij hawm kuv tuaj tsoob Hmoob Thaib yog lub sij hawm twg, lub sij hawm twg na. Yog thaum twg koj ntes tau, koj thaij tau duab thaum twg, koj ntes tau thaum twg na, hais kom tau los na. Ua zoo ib tsam ces kuv rov qab hais los rau koj ces koj nyob nkuaj ntev na. Ib tsoom phooj ywg, kuv hais rau nej os, yog tias hais kuv li cas xwb mas kuv hais rau nej tias kuv yog ib tug neeg neeg, kuv hais lus phem phem, kuv yeej tsis txawj hais lus zoo, kuv yeej tsis txawj hais lus siv suab zoo zoo los mas, tiam sis kuv siab ncaj, tsuav kuv coj ncaj rau txhua leej txhua tus yeej ces txaus lawm. Thov kom nej paub hais tias kuv yog ib tug neeg kuv coj zoo rau txhua leej txhua tus ces txaus lawm, tiam sis nws tuaj hais kuv tsis zoo, nws tuaj hais lwj hais liam hais tias kuv niam deev luag tej txiv, kuv niam phem npaum ub npaum no. Thaum ub kuv tus qub txiv kuv qhia rau nej, wb tsis txawj sib hlub, wb niaj hnub sib ntaus, ces wb thiaj li sib nrauj, wb nyob tsis tau ua ke wb thiaj sib nrauj xwb. Es nws niam paub tau li cas hais tias thaum ub kuv mas niam deev neeb hluas nraug. Tsoob tuag koj nag ne, koj tuaj pom kuv deev hluas nraug qhov twg, koj ntes tau qhov twg? Koj ntes tau kuv deev hluas nraug qhov twg, koj tuaj hais tias kuv niam deev hluas nraug, kuv tus txiv muab kuv nrauj, yog kuv nrauj kuv tus txiv lawm, tsis yog kuv tus txiv nrauj kuv lawm. Wb nyob tsis tau ua ke wb sib nrauj xwb lawm. Thiab kuv qhia rau nej os, yog ib tug neeg twg nws tuaj muab yus hais no na, ua rau yus tej phooj ywg xav tsis zoo rau yus, tej fan xav tsis zoo rau yus na, yog yus yog ib tug neeg tham mab das xwb mas hais dua. Kuv txhua leej txhua tus hais tias hais txog kuv lub npe leej twg twb paub kuv na, tuaj muab kuv hais phem hais tsis zoo li no na. Kuv tuaj hais no tuaj kom nws paub tuag twb yuav hmoov rau nws los. Nej puas paub hais tias ib qho comment tsis zoo ntawm ib tug neeg xwb na, twb xiam hais yus lawm npaum li cas. Tiam sis kuv twb tsis hais vim tias lawv cov comment tsis cuam tshuam kuv lub neej, nws tsis cuam puas kuv lub neej. Tiam sis tus ntsej muag dev tsoob no na, nws tias kuv twb yuav txiv los kuv twb tseem mus deev txiv Hmoob Thaib na, kuv tsis xav hais tus Hmoob Thaib no lub npe na. Tiam sis kuv yeej yuav hais tus Hmoob Thaib no kom nws nrog kuv koom tes nrhiav tus ntsej muag dev no. Ntsej muag dev ko, koj ntes tau kuv thaum twg, koj thaij tau kuv duab tab tom sib tsoob thaum twg koj mam hais kuv na. Koj ntes tau poj niam nyob hauv txiv neej nyob saud koj mam muaj cai los hais kuv na. Koj tsis muaj xim los hais lwj hais liam kuv li no na. Kuv paub tias koj leej twg ces hais ncaj ncaj, koj lub qhov ncauj ko kuv yeej npuaj tsoom quaj tawg xwb kuv lub siab thiaj zoo na. Koj hais lwj hais liam na, yog piv xam zoo li yog kuv muaj txiv tiag na, koj hais li no es kuv lub neej tawg ne, zoo koj siab heev los koj xav tias kev khaum kev npam puas los rau koj lub neej na? Koj hais li no es ua rau kuv tej phooj ywg xav phem xav tsis zoo rau kuv ne. Koj lub qhov ntswg khoob heev, tiam sis kuv hais rau koj, peb ua neej nyob lub ntuj rau pov puas tus neeg zoo xwb, lub ntuj yeej tsis tuaj tus neeg phem tog ib tiam neej. Koj hais lwj hais liam li no rau kuv, tau, muab kom tau pov thawj los na, tawm koj lub ntsej muag dev koj tawm los hais na. Kuv hais li no kom koj txhob xav tias ntshe yog kuv ntshai koj na. Kuv ntshai koj ces kuv yog tus dab laug txhua leej txhua tus paub kuv, kuv yeej tsis kam tawm los cem koj li os. Kuv xav paub tias koj yog leej twg na, kom koj nco ntsoov os, kuv yeej tsis tso koj tseg yam yooj yooj yim li os. Heev kawg kuv ntiav kiag nyiaj yeej muaj neeg nrhiav tau koj xwb xwb li mas. Kuv nrhiav tau koj ces koj qhov ncauj koj yuav tsum ntsuag xwb thiaj tag na, koj qhov ncauj koj yuav tsum tawg xwb thiaj tag os. Koj ob sab tes koj kuv yuav tsum muab txiav ib tug ntiv tes zuj zus xwb thiaj tag. Li no xwb, kom ntsej muag dev koj, koj heev diam koj tawm los, yog koj heev na, koj yog txiv neej yawg tiag no koj tawm los na. Koj tawm tsis tau los ces koj tuag mus, koj tsis txhob los nyob ntiaj teb no hnyav av na. Muaj peev xwm hais phem lwm tus yuav tsum muaj peev xwm tawm ntsej muag. Koj tsis muaj peev xwm tawm ntsej muag kuv ntsia tsis taus koj ib tiam neej na, kuv tsis muaj qhov muag ntsia koj na. Yog koj tseem tsis tau muaj peev xwm tawm koj lub ntsej muag dev koj tawm los hais ces txhais tau tias koj tseem liam tshaj kuv ib puas ib phav npaug, koj thiaj khib koj niag nplos qhov quav, koj liam tsis tau zoo li kuv thiaj khib koj. Koj heev diam tawm kom tau los na, koj tsis yog tawm tsis tau los koj yog dev yug xwb na, koj yog dev tsoob tawm los xwb es koj thiaj tuaj hais kuv os. Li no xwb, ntsej muag dev tsoob.